Ya, mbe bana yanjewe uno munsi ko mbona nadandaje ibitumbura hasigaye bikeyi, muga nkaba ata mahera mbona umenga mfise. Nasize 1000, 1000, 2000, 2000 gushirako 1000 gushirako 2, 3 gushirako 500, 35. None ko mabuja yari yampaye ibitumbara 15000, none nkaba mbona umenga asigaje ibitumbura 1, 2, 3, 4, 5, ibitumbura 5 ku 200, 2 400, bindi 2 400, 800, okay, 1000. Oh no! Shaje ibintu je sinovyemera kwe, mfise 35 jana atana kimwe nari bwarye. Rwa rukobwa rumwe rw'ibisusu binini binini waza ngaha wararubonye hamwe hirya y'ejo? Nari mu nzu. Je ndibaza rurya rukobwa ngira nirwo uyu mubosi adukoresha azotwara. Ah, ndarubona. Rumwe ruvyibushe gose. Rumwe ruvyibushe sana. Babosi bangu bangu. Nimwe rurya rukobwa rurahema. None bazotwara cyane bibaza banki nyabiharage cyangwa nyabututsi. None kumenga igihe gwasanga ngaha gwandavye kumenga go bagwankuye. Ukunda wewe. Neza cyane. Reka kwiduza. Gwaranampamagaye rusigira 2. Wewe? Shabwa bundi urahisha. Ruca rumbwira ngo nzoje no kururamutsa muga niho ntamenye. Ashiyo nkuru nayo. Kubera ntari bise itelefone. Gwari rugira rumpe ni nimero za telefone. Oya ntawe wereka ko umve ndakurahiye. Abantu rero mwiduza mwihije. Ndakurahiye umviriza basi. Gwavuze ko ruzagaruka ku munsi wa gatanu. Uzokwigora uburi ngaha. Uzorabe basi nawe uvyibonere. Nanje nzokunengera hajya kwikera. Yo ndabiyobere. Kandi umviriza nkazosanga umpenze. Uzogura iki? Je nkazosanga ukazosanga ndaguhenze. Jewe nukuri nzokugurira ibitumbura. Ah, aho none mbuzoma akadobo k'ibitumbura gusa. Nanje aha ntihasiba guca ubudogo bw'ibitumbura ngaha. Ubanza kumpa icambere cyo kubanza kunyemeza yuko ari byo. Nivyo 2000 yabiguhaye ko abiri utanabimpayeko. Njyaka. Saburege. Niko ko nkwi. None n'ibitumbura nabyo bisigaye bigwatsa inkorora. Mugama wanje. Akabujyanye ukana nahaze. Ntangorane. Nahaze nta kibazo. Ngo nzogusororera peya muri bare. Nyamara gutamba nzogutwara muri kaingine. Mama ni makurata. Mama karamusoka nikamusokera amahoro Kenya. Dindiri ndiri swara swara. Kondi yakambe ndandaze n'utu dusigaye. Dusigaye. Oh no! Noneho ndabonye n'uri karabidandaza. Wakadogo ngo hano ngo hano ngo hano ingo. Sha. Ingo. Zana ivyo bitumbura kadogo. Oh no! Wewe udandaza ibitumbura nk'uwabore. Urumva natembereye kuva kera. Ikizuba hacanyakire gaho wangu twaje kurondera ubuzima ngaha. Wewe wanyoye nyinshi. Wewe wanyoye nyinshi. Ubwo wani waciye kunwa kanyanga. Kubera ukuntu dutembereza ibitumbura urabona nk'ubu byari byuzuye. Ubu nabi hasigaye ibi. Urabona ibisigaye. Ibi nivyo bisigaye. Ah kubera tuguma dutembera tuzunguruka. Igitega ariko umugwa mukuru wa politike kandi igisagara caragutse. Gurisha ngahe gurisha gute? Urabona iki Kimwe na 200. Kimwe na 2. Aha aha kimwe ni 100. Aha kimwe ni 100. None sa none shira hasi kwa. Shira hasi tugushorere. Urumva wangu. Kumenga ufisi tugushorere. Shira hasi. Nugira ubwoba. Ije ningana watuguye ko ngira waborewe. Yaborewe ko usanga kishoreye kandi. Usanga nukwishorera wishoreye. Bashe nukuri je nukumviriza abashenda babwiza. Nukuri je niho nkishika ngaha mu muji. Ngaha nukuri kumwe mukuru wa Gitega. Aho Igitega murahabona nukuri. Je ndahamaze indwi zibiri. Yego. Nukuri je ndibuka ko nari nazanye ibitungura bitanu ngaha. Ndaguheko. Ndaguheko. Eka na je ndahweye. Wanye kwari muri anisho. Wabonye. We nivyo byose ni wavyiriye. Sha wewe neza wewe. Mukuza kuguma wandishe man. Mahera yo ndafise singaya. Muga ntutuyasire ko twafite ibitungu. Mukaba mwanyibye. Tubisha amafaranga. Mukaba mwanyibye.